Mar hozorot ól, Rohingya ókkolore sare mikkátti dulai goredde, Rohingya ókkolore sare mikkátti hótom goredde, janor uore, malor uore, izzotor uore, Mog no Mog hóran ói giyói, military no military hóran ói giyói, sirif RSO hóran no de, guruf ibá óilde RSO. Alem ilaj goittó aiccé de. Ítara fottí ARSA zodi, agar zodi ilaj goittó aiyé de óile ítara jane fura felon, ítara target. Zedin ei RSA jomat ibá uiththé, hédin lóti RSO jomat ibár feçot mare lati maijjé de, héndilla ítara keñza goré. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zibá niki Ismail Hani, zibáre beggúne sino, zibá niki Gazar main leader, zibáye guide goré, zibár andarot mare million million thiañ, zibár ek ek hotát mare manúic hár ekkán jinis dibálla toiyar, aziya íbare raitor 12ta baze bútorottí 2ta foijjonto héndilla hotelot mare híbare drone loiyóre attack goríyore cóhid gorí felaiyé, mor báiyain ól. Ze tarikot mare ARSA guruf ibá uiththé, hé tarikot lóti ítarar báte mori, ítara báte mori giyói. Ítarar mane ki decci sula gorom norar, ítarar mane ki plan beggún fail ói giyói, ítarar feçot mare lati maijjé de ARSA uiththé mani. Ítalla ítara hoóde ki ARSA uçí añárar feçot mare lati kiyólla maijjé, añárar zibá niki danda asé, ibáre kiyólla bon goijjé, ARSAre añára fura felaiyum, yíanot mare tara hosóm háiye, mor báiyain ól. Tara zeddúr fare eddúr kuwat loiyóre aziya onora fúnor. Hodún zalim ókkol boikké yar agotí online mare, social media mare zalim inor Allah pake cómo diyé, lekin ehón tarar awaz fúnito mone hoilé dó fúni no faror onora. Kiyólla Abdur Rocid te hoódde onora fúinno nam, yar agotí hámica pegam dito, hoçé giyói. Héndilla Nobi Hussainna hodún koumore mane ki pegam ókkol dito, hoçé giyói. Héndilla aró beci beci asé tarar andarot mare, héndilla mane koumore zulum goríbilla buliyóre guide goijjé de, hoçé giyé tarar awaz fúnito mone hoódde óileyo fúni no faribá. Mog bagi loiyóre, ehón Mog bagire ei RSA jomate ekkán mane ki siçi fóñsaiye, siçi yián fóñsaiye de Butidongor Mog bagi ókkolore, tura Butidongore háli goríbi ki náki no goríbi, yáto Mongdore yó háli goríbi ki no goríbi, dunú Mog bagi, Mog forikká inor hañsé zehón siçi fóñsaiye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hazarat ulama ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loiyóre onorar khadem, onorar muúntu 416 nombor par loiyóre cumar óilam. Mor báiyain ól, aziya yó dode perecanir hóbor loiyóre onorar muúntu cumar óilam. Tosbir sára zendilla fore, uggúa baze uggúa, héndilla musolmanor uore, eke diger ek, ekkán baze ekkán, ekkán baze ekkán musibotor hóbor. Noóile nizor koumor, noóile oinno zator. Noóile nizor zator, noóile oinno zator. Ei halotot mare. Mor hazarat ól, aziyar gán beci perecanir hóbor. Ó Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ekkore perecanir hóbor mor báiyain ól duiyan iyan mare. Goda haliya zibá niki Maulana sáb, beci uggúa dindar, hókkani, robbani alemor bútore, mane ki sóiyi kirdar nibáiye de híndu bútore uggúa alem. Mane ilaj goittó aiccé de eçe RSOr fuainde. Hondilla duk diyóre, hondilla cókoctho diyóre, zorgarai diyé, Allahu Akbar. Ó Allah, e zalim ókkolore tui Allah joldittú joldi, e zalim ókkole gorédde eginor bodola tarare de Allah. Ya Allah, tui Kuranot mare wada goijjós, zalimor sáte tui ki mamala goríbi de yián. E zalim inore tui en mamala gor, ze mamalare kiyamot foijjonto zinedde insan aibó de zalim ókkole sobok yad gorí fare fán. Amin ya rabbal alamin. Mor hazarat ól, aziya tañr family hondilla perecanit, hondilla sukor faní falar. Tañr ma, tañr baf, tañr bibi, tañr bacca, tañr sasa, sasi, mamu, mami, hodún ocantit mare. Maulana ware luzai baze nam no horai. Hondilla goríyore toklif di maijjé mor báiyain ól. Manúic uggúare ekbarot mara loi, toklif di mara loi, asman edde zobin farak mor hazarat ól. Beci berehemir sáte. Onora saiba hoódde óile foto, añálla zogazog goríba, añí onorare foto diyum. Ere guideline or hélaf de hísabe ere dahái no fariyum. En mane ki, hodún kuf ókkol maijjé de, wallah, foran fári zaibo ó báiyain ól. Hone, RSO r sóntrasi ókkol. RSO r bútore arekkán hákikot onorare hoi di sáte sáte. RSO r bútore Hindu, Borgua, oinno mane ki Buddhist, zin niki pure Bangali zane. Tará yó cúmar óiye de yián zana zar. Kiyólla hár hissát mare zeddúgún hárami hissá asé beggún tará úsong goríyore goré de yián zana zar. RSO ibá complete Arsan nani fura Musolman no, ibár bútore dunú asé, Hindu yó asé, híndilla Borgua ókkol asé, híndilla Mog zalim ókkol asé, zin Bangalar Bandarbanor Mog ókkol, gerami ókkol, pure Rohingya sóbi, Bangali sóbi. Ódode Rohingya ókkolore zulum gorédde ítara cúmar óiyore zulum gorér mor báiyain ól. Aziya beci afsusor hotá mor hozorot ól. Zibár bútore, ze jomator bútore ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, ibár bútore pure Musolman beggún mumin. Beggún Allah pakor formadar, Allah pakor hókum mutabek zindigi goróiya ókkol, aziya tarár fúañti sát doiya koumor bútore. Zedún koumottú sát don foitto, hé dúc koume sát no der mor hozorot ól. Aziya jomat ibáre sirif hótom gorí felaibálla, fura felaibálla, jane male kucíc gorédde guruf ibá óilde RSO. Sóntrasi guruf ibá. Añí godo háliya yó onorare hoiyí, RSO hoódde ibá boro crime goróiya, boro mane ki zalimor bútore Feruainnar rictadar, Abu Jehelor rictadar, Hamanor rictadar mor hozorot ól. Ehón mor hozorot ól, añára zin niki báiyain, zibáre niki Molana sáb cóhid goijjé, índilla házar házar báiyain ókkolore, zin bahádur fuain, 1000 2000 Mogor longittí, fenottí, fecák zorito de, híndilla fuain ókkol zinore dekíloddo, awaz fúniloddo, híndilla fuain ókkol hodún cóhid gorí felaiyé, bahádur fuain, Rohingyar maainde biyai de fuain ókkol, bagor nani mor báiyain ól. Aziya nizor koumor hók loibálla, koumor bodola loibálla, mozlum ókkolore zulum goijjé de ínor bodola loibálla, maa boin ókkolore bolatkar goijjé de ínor bodola loibálla, góille de aziya 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór, kiyór fura 8 9 bosór foijjonto, aij foijjonto no aiyé. Nizor family loi milibálla, índilla báiyain ókkol aiccé de yó, kiyólla aiccé de, ilaj goríbálla. Híndilla báiyaindóre dóri bazi hoto rohomor sáza di diyóre zor gorái diyé mor báiyain ól. Aziya kafer foijjonto do córmaibo, aziya ítara no córmar, ítara hoindilla gorí zulum gorér. Allah, tui tarare hálak gor, tobá gor, zine niki tor dinolla, tor din kayem táibálla buliyóre nizor bokto cómore kurbani der, nizor koumor right ore loibálla tui tarare, zine niki mane zulum ókkol gorér miliyóre ar gorábar ítarar nosol ba nosolore tui hálak gor. Amin, ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, aziya RSO r ibáye, guruf ibáye, ó Allah, hodún Rohingyar nojowan ókkol, uggúa fua tíya dóile Mogor mukabalat mare, Mog tottoraito, fecák gorí dito, longir bútore, fenor bútore, Mog dagó de fissá firi no saito, híndilla mor báiyain ól, híndilla fuain ókkolore aziya RSO r fuain ókkole Bangladecor ekule ilaj goittó aiyé dóile, híndilla mane ki zobordosti dóri bazi hítarare ze dugún bodola lom fore, hé dugún bodola loi loiyóre aziya tarare cóhid gorí felar. Házar házar Rohingyar maaindor fuain, Rohingyar maainde keéngorí duk gorí fuain ín biyai de aziya índilla fuain ókkolore cóhid gorí felaiyé mor báiyain ól. Zin koume yó maf no dibo, tarar family yó maf no dibo, tará yó maf no dibo mor báiyain ól. Aró hodún e mane ki e godo macor bútore hodún fuain ókkol ilaj goittó aiccé de Mog loiyóre Butidongor mamalat mare, zin niki Aliyong wagarat mare, híndilla Rohingya dong wagarat mare zin mamala óiye, héçe yó tará ilaj goittó aiccé de, héçe yó zinda zinda dóri dóri tarare zinda cóhid gorí felaiyé mor báiyain ól. Cóhid gora ekbar mare guli mariyóre cóhid goré de no. Dorfarai, tarpai tarpai índilla mas dorfara fan, mas fal de fan gorí gorí eno maijjé mor báiyain ól. Allah taala zaya no goríbo cóhada ókkolor kúnore mor hozorot ól, cóhada ókkolor janore Allah pake zaya no goríbo. Zedún báiyain hókolla duniyati Allar ot mare giyógoi, cóhid ói giyógoi, Allah subhanahu wa taala tará beggúnor cóhidore kobul gorí Arkanor zobinore fotá ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Arkanor zobinor mujahidin ókkolore Allah pake kuwwot ata gorok, tarare zoriya banaiyóre. Allah pake cóhid ókkolor, zedún cóhid ókkol óiye dinolla, nizor koumor right olla, wotonolla, hítarar Allah pake kurbanire zoriya banaiyóre Arkanor zobinot mare cádin gorok Rohingyar hátot mare. Amin. ARSA, ARSA jomat ibar hátot mare Allah pake Arkanore cádin gorok. Amin ya rabbal alamin. Onora yó amin likíba comment ot mare mor hozorot ól. Ín zaya no óibo mor báiyain ól. Zine maijjé ín yó basi no faribó, ínore Allah taala ye cúni cúni mara faibo mor báiyain ól. Ín honó mikká zai no faribó. Ín mane ki beggún dóijje ín beggún. Allah taala duniyar uore saza dibo de, ere zulumor saza duniyar mare di felaibo mor hozorot ól. Toi aró hodún fuain ókkol maijjé godo mácor mazé mane ki Butidongor mamala íbar mazé hodún fuain ilac goittó aiccé dé, hodún fuaindóre rari bana félaiye, biçaindóre yetin bana félaiye, fuaindóre síñor bana félaiye. Aziya bura maa baf ókkolore aziya mojburan bana félaiye, ilacor tará hár ekkán zorurotor ciz tará aziya hondilla muckilator hálotot guzara gorér. Yíanor zimmadar honnúa? RSO, mar báiyain ól. Aziya onará só, mar báiyain ól, uggúa alem ilac goittó aiccé dé. Ítara fottí RSA zodi, agar zodi ilac goittó aiyé dé óile ítara jane fura felon, ítara target. Zedin ei RSA jomat ibá uiththé, hédin lóti RSO jomat ibár feçot mazé lati maijjé dé, héndilla ítara keñza goré. Ze tarikot mazé RSA group ibá uiththé, hé tarikot lóti ítarar báte mori giyói, ítara báte mori giyói. Ítarar mane ki decci sula gorom norar, ítarar mane ki plan beggún fel ói giyói, ítarar feçot mazé lati maijjé dé RSA uiththé mane. Ítalla ítara hoódde ki RSA uçí añárar feçot mazé lati kiyólla maijjé, añárar zibá niki danda asé, ibáre kiyólla bon goijjé, RSA re añára fura félaiyum, yíanot mazé tará hosóm háiye, mar báiyain ól. Tará zeddúr fare eddúr kuwat loiyére aziya onará fúnor. Hodún zalim ókkol boikké yar agotí online or mazé, social media r mazé zaliminor Allah pake cómo diyé, lekin ehón tarár awaz fúnito mone hoilé dó fúni no faror onará. Kiyólla Abdur Rocid te hoódde onará fúinno nam, yar agotí hámica pegam dito, hoçé giyói. Héndilla Nobi Hussainna hodugún koumore mane ki pegam ókkol dito, hoçé giyói. Héndilla aró beci beci asé tarár andarot mazé, héndilla mane koumore zulum goríbilla buliyóre guide goijjé dé, hoçé giyé tarár awaz fúnito mone hoódde óileyo fúni no faribá. Mar hozorot ól, Rohingya ókkolore sare mikkátti dulai gorédde, Rohingya ókkolore sare mikkátti hótom gorédde, janor uore, malor uore, izzotor uore, Mog no Mog hóran ói giyói, military no military hóran ói giyói, sirif RSO, hóran no de group ibá óilde RSO. Mar báiyain ól. Aró tará hodún fuain tarár andarot mazé asé dé yían riportot mazé zana zar. Aró ki goré, bolke tará zobordosti zare mone hoó tare dóri bade RSA r opposite galagali ókkol gorá ba video ókkol viral goré, mar báiyain ól. Kuccú zinore mane ki tará mane ki mari dóri bodola loi bade fulicore gosá de, APBn or fulicore gosá de, RAF ore gosá de, 6-7 mac háñza fela, yar fore tani baze salan di bade 2-3 bosórolla ziyolot dhali de. Mar báiyain ól, aziya koum ibár zulum gorédde yíanor zimmadar óilde RSO, mar hozorot ól. Ibá koumor honekkán bálallai no goríbo ham, koumor hárafallai, koumor borbadillai ham goríbo de ibá. Hétteyo goijjé, yían gorér, sammeyo borbadillai goríbo. Lekin koum ibár fúañti Allah razi asé, Rohingyar fúañti, Rohingya mar háileyo cóhid, marileyo cóhid. Kiyólla iín mozlum. Zinor mane ki fisotti Allah de Rosul bade honekiye nai, mar báiyain ól. Mar báiyain ól, ítalla añára mozlum, óindala mozlum, zin niki Allah pakor hukum hár halotot mazé adai gorír, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika hár halotot mazé manir. Inore hoóde mozlum. Añára héçe bútore zodi táki, Allah taala añárar fúañti sát, Allah subhanahu wa taala añárar fúañti sát, mar báiyain ól. Ítalla Allah taala hósusan zedugún duniyati giyói bekosur RSO ye cóhid gorí félaiye, Allah taala tarár zindigir guná maf gorí tarár family re sobor ata gorok. Amin. Mar báiyain ól, ze zará niki maijjé, zará mara baiye, taráre Allah taala duniyat mazé tákiyóre endilla sáza dok, ze sáza kiyamot foijjonto aibó de zine de insán yad rakók. Amin. Mar hozorot ól, yar fore añára aiyí Arkanor hóbor, mane ki Mongdor halot, onora Mongdor mazé fúinno, Mongdor halot beci osubida ehón filhal. Mongdo Haindafara hoódde zaga yíanot mazé manúic ókkol beci aizargói Bangladecót hána loi, ilac loi, beci duk far manúic ókkol ehón. Haindafarar manúic ókkol aizargói, kuccú kuccú maincé rasta hára félaiye, fotgát hára félaiye, rasta nidikír, ehón filhal Bangladecór eçe aiyér, aiyér de eçe tará beci mane ki ocánti loi, kúci loi aiyér de no, mar báiyain ól. Moge endilla horotal gorér, héçe bútore military ye aziya binnar boktot mazé dui matta foijjonto maijjé hoór, kuccú zagat mazé beci damage óiye, beci manúic gaiyel óiye de yían zana zar. Kiyólla jong ibá cúru óiye de Butidongot yó, Mongdot yó, sirif Rohingya ókkolor farat mazé ódde jong ibá, mar báiyain ól. Oinno Mog farat mazé noór, mar báiyain ól. Yíanolla Rohingya sari mikkátti tazzake kiyór dhal boni zargói, cóhid ói zargói. Lekin zaya noóibo Rohingya inor jan, mar hozorot ól. Bekosur jan zargói de. Toi yar fore mar hozorot ól, iín óilde Arkanor hóbor, Mog bagi loiyére, ehón Mog bagire ARSA r jomate ekkán mane ki siçi fóñsaiye, siçi yían fóñsaiye de Butidongor Mog bagi ókkolore, tura Butidongoré háli goríbi ki náki nogoríbi, yáto Mongdoré yó háli goríbi ki nogoríbi, dunú Mog bagi, Mog forikká iínor hásé zehón sirí foóñsaiyé, Mog bagi ehón dhorai giyé, Mog bagiré zará sát diyé, hítara ehón endilla Thungking asé, Nesinle asé, Rezauddin asé, ziínoré yar agottú hoiyí, ziíne aziya koumor muúntu aiyóre koumoré saiccáigan hoibá de, koumoré sínat zodi bazai loito, Allaye modot goittó, taráre yó koume muhábbot goittó, tará goijjé de hosúroré yó Allaye maf gorí dito. Aziya Mog bagi ehón gúri gari Rohingya lidar ókkol loiyóre boithók goríbolla Bangladecót mare program ókkol gorér gode háliya, zibá niki añárar uggúa báiye hoiyé, onora fúinno. Moge militaryre zeddúr nodhora, Bangladecór hókumotoré zeddúr nodhora, mor báin ól, yíattú boro dhora de íba óilde ARSA. ARSA hoódde íbar nam fúnile uddúa Mog, mor báin ól, hót fára fela, húñc hára fela tará. Moge ARSAr nam fúnile húñc hára fela, mor báin ól, húñc sóir uore no táke. Ítalla mor hozorot ól, aziya dalal ókkol nizor gínor zoriya aziya ze fare te nizor gínor zoriya faida tuli fare. Ehón zehón sirí foóñsaiyé, Moge yar agotí 4-5 din, 7 dinor bútore Mongdo azad goríyon, lekin tará azad gorí faijjé né, mar hádde asé de. Fottí din mar hár, lekin mar hár, mar hádde eçe taráre mare de here militaryye, Rohingya ókkole yó mar hár, Rohingya ókkolor mozlum civilians ókkolor uore zaiyóre, thíyo tará dheñra ókkol fa cóhid ókkol. Toi yián óiye de mor báin ól hákikot, lekin Mog honó hálotot mare ARSA jomat ibá zetakal asé, Arkanor zobinot mare etakal Mog honódin ki gorí no faribó, ezzoinna hozom gorí no faribó Arkanore. Mogottú Arkanore hozom goittó mone hoódde óile Rohingya egínor hár ekkán demandore fura gorán foribó. Lekin yián zodi tará fura no goré, tará ekká godhe háito saádde óile, ítara honódin hái no faribó, mor báin ól, yián kéyal rakíba. Honódin yián positive ói no fare, ítarallá yián negative, mor báin ól. Ítalla hár hálotot mare ARSA ehón filhál caró torofot mare hissá lodde, onora dekór, fottí jongot mare taráttu hodún hóroc ór, tarár hodún kurbani. Koumottú sinám foribó, tarár hár ekkán jinis, añárattú tarár luwá cek ókkolore añárattú zeddúr fari eddúr Allar waste thok fai gorán foribó. Zare zennán diye ennán tarálla buli añárattú muhaiya gorán foribó. Yián hoito mone hoór. Lekin ya zodi añára zodi no didde óile, ya zodi añára zodi sát no didde óile, jan mal muúmikká din hoileyó manúic no táile hone loibó? Ítalla asé de boktot mare añára kurbani di, sát di jan malore, mor báin ól. Kiyólla ehón Arkanore mane ki Allar waste rokóiya, sámaloiya asé, zibá niki ARSA, ARSAr group. Ítalla ibáre fottí zone thok fai goró, mozbut goró group ibáre. Ehón dekór ducmon ókkole ki gorér, Mog óite, military óite, endilla APBn or fulic óite, RSO óite, zeddúgun cóntorasi group asé, beggúne mili ARSAr fisali foijjé, mor báin ól. Uçé jongot de military loiyóre, Mog loiyóre. Eçé mane ki, mane onora dekór beggúne mili hare nicana gorér, ARSAre. Lekin nicana honor, zará nicana gorér, tará nicana boni zargói. Toi iín óilde Arkanor hóbor, mor hozorot ól. Yar fore mor hozorot ól, arekkán perecanir hóbor, beci musibotor hóbor, yián yó, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zibá niki Ismail Hani, zibáre beggúne sino, zibá niki Gazar main leader, zibáye guide goré, zibár andarot mare million million thiañ, zibár ek ek hotat mare manúic hár ekkán jinis dibálla toiyar, aziya íbare raitor 12ta baze bútorottú 2ta foijjonto héndilla hotelot mare íbare drone loiyóre attack goríyore cóhid gorí felaiyé, mor báin ól. Íbare cóhid gorí felaiyé, manúic beci ehón perecanit mare. Hoçé cóhid goijjé? Iranor prodhanmontri loiyóre mulakat goríbolla íba invite goijjé de yiánolla aiyóre mulakat gorí zai bade hotelot táikke íba security loi íba loi acanok dhamaka ói bade íba cóhid ói giyói. Íba ubiya zibár family 70 zon foijjonto duniyattú, zibár ma, zibár fua, zibár bibi cóhid ói giyói, mor báin ól. Hár hálotot mare Allah pak asé hoóde uggúa bái, aziya bái íbare fura felaiyé. Aziya mor hozorot ól, iín aziya afsus goríbar hotá no, iín óilde ói aibó de jinis. Íba zaigói faribó de, íbattú boro házar házar mane ki leader ókkol Allah taala duniyattú loi zaigói, lekin íbar zagat ar zon Allaye toiyar goríbo. Yián tuáñra no foráiba, tamam musolman zodi óiyo de óile, mumin óiyo de óile, zalimolla boro Allah pake en uggúa bodda hátiyar toiyar goríbo, ze zalimi hárkot goijjé ítare íbar háte mara faibó. Yián onora liki rakíba, mor báin ól, tarikore sóo de óile onora buzí faribá. Zeto goríbo gorok, lekin ehónor bokto íba óilde kafer mucrik ókkolor. Kiyólla? Kafer mucrik ókkole hár boktot mare zit kiyólla far, ítara ziyán hoó yián kiyólla gorí fare, aziya tará Allar uore iman no ane de yiánolla taráre one time mare di félar. Lekin añára tuáñra iman anór fore añára ziyán hoói yián no, kiyólla? Añára beggúne mukór uore así de musolman, mukór uore dawa gorí de Islam, hamor uore añára zero, mor báin ól. Keéngorí añára zitiyum hoó? Tamam duniyat mara aziya kurusi, kurusillai, izzotollai, fuicállai, namollai, añár báiyain ókkol, aziya ki boni giyói? Gulam boni giyói, kafer mucrikor. Allah pake hoódde tuáñra beggúne mozbutor sáte ettefakor rosíre dóro, beggúnore hoiyé dé mumin ókkolore, alok gorí nohó, aziya musolmane kaferor rosíre zaiyóre dóijje goi dé óile musolmanore Allah keéngorí modot goríbo, mor báiyain ókkol? 10 mac foijjonto aziya engorí zor mare fán maredde aziya masum bacca ókkol 39,000, 40,000 foijjonto manúic fura félaiye dé duniyat aziya. Edún musolmanor dec aziya hoçé giyé goi? Hoçé giyé, hone awaz tuille, hone ki awaz tuille né? Awaz tuille dé óile onora komentot hoi aiyó. Lekin no tulibo, kiyamotor agottí duniyar kuna kuna mare zulum am ói zaibo, mor hozorot ókkol. Onora hoi faro né ze mamala añárar sáte, onorar sáte no, iín mamala igín óiye dé sirif Gazar edde Filistinor musolman ókkolor sáte. Ek duniyar mare onora añára fañs thaim nomaz fori dé, mor báiyain ókkol. Aziya Gazat mare só thaim nomaz forer, arek thaim íba janazar nomaz, mor báiyain ókkol. Fozoror nomaz fori mottor ehón janazar nomaz, zohoror nomaz fori mottor ehón janazar nomaz, ehón zohoror nomaz fori mottor janazar nomaz, ehón asoror nomaz fori mottor janazar nomaz, mogorifor nomaz fori mottor janazar nomaz, híndilla icaror nomaz fori mottor janazar nomaz, hár bari bari janazar nomaz forer, mor báiyain ókkol. Hoçé? Gazat mare. Ziínor zikir Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiye, mor báiyain ókkol. Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarok zubanottí hoiyé dé hotá yián, mor báiyain ókkol. Añár uggwá jomaat ahéri zobanat mare zibá hókolla kiyamot foijjonto loribo, jomaat íba óilde Filistinor jomaat, mor báiyain ókkol. Zibá ricuwat loiya no, zibá nizor janore di félaibo, tamam duniyar musolmanor imanore ekkán faldat mare rakó. Rosul sallallahu alaihi wasallamor forman mutabik uggwá Filistini, uggwá mujahidinor iman zodi dusarar faldat mare rakó, tamam musolmanor iman ki ói zaibo? Ziro ói zaibo, mor báiyain ókkol. Aziya onora bafo, íba uba jomaat, zibá niki 25 zon ek femilittí mori zagonor fore janaza fori, Allare hoódde, "Ya Allah, añár dibilla to kuccú nai, tui zodi 25 zon iín loi zodi tui razi ódde óile, ya Allah, ya Allah, tui añáre yó, ya Allah, tui zodi añáre yó zodi cahádat dito sódde óile, ya Allah, añí yó redi, ya Allah, tui añár janore yó zodi magodde óile añí házir así, ya Allah, ya Allah, tui iín loi kúci noór niki, ya Allah, tui añárar loi razi ói zagói, ya Allah, tui añár aulad, añár femili membar iín loi tui razi ói zagói, ya Allah." Índilla tará aró Allah pakor hañsé thóngso gorér, mor báiyain ókkol. Iín sacca mumin, ziíne ricuwat no lo, ziíne niki kafer mucrik ókkolor dhula no boiye, mor báiyain ókkol. Iínore hoóde gairot ala Islam, iínore hoóde, mor báiyain ókkol. Aró híndilla mane ki nojowan, aziya tar femili beggún furai giyé goi, beggún gór bari beggún báñgi félaiye. Tarfor hoódde, "Ya Allah, tui hoiyós no ni, tui malor uore, janor uore, izzotor uore, femilir uore emtahán goribi buli, ya Allah. Tui yíanot zodi razi asódde óile, ya Allah, añára yó razi, ya Allah. Ya Allah, job tok ke jan yían asé, tob tok ke Al Aqsa mosjidore añára ki goríyum, rokhwal goríyum, ya Allah. Ahéri sáñs foijjonto aziya sirif jan yían kurbani didde, ya Allah, sirif tui Allallai, sirif mane ki Al Aqsa mosjidolla buriyore, Al Aqsa mosjidolla buriyore, ya Allah, ar ki kuccú cizollai no, aziya tarar ek ek dimand ókkol, mor báiyain ókkol. Onora añára aijjó foijjonto de ot no far, onora añára aijjó foijjonto de behúcor halotot mare, aijjó foijjonto de duniyabir fisali foriyore, duniyabir nican mare foriyore, aziya ahérat añára hára félar hoi faro né, añára nizore nize cek goijjí né, ahérator hodún los ódde añára onorattí, aziya tará hoddúr age giyé goi, añára hoddúr fise giyé goi, mor báiyain ókkol. Ze emtahán goijjé duniyar honó musolmanore no gore Allah taala, iye ze emtahán Gazar edde Filistinor uore goijjé, mor hozorot ókkol. Házaro lidar mari féla faribo de kafere, házaro mane ki híndilla mane ki mujahidin cóhid gori féla faribo de, lekin Allah taala hare hotonot mare toiyar goran foribo, Allah behétor zane, mor báiyain ókkol. Aziya koumore koume mara bad de, mor báiyain ókkol. Aziya fucalla buriyore koumore koume mara bad de. Aziya onora só Pakistanor Imran Khanor mesal lo, mor báiyain ókkol. Khalidar lo mesal, mor báiyain ókkol. Aziya só onora híndilla mane ki Hamasor lo, mor báiyain ókkol, Hamasor ziba niki Ismail Hani, aziya ziíne niki hókollai loribo, iínore duniyattú fura félaibo. Muhammad bin Faisal, ziba niki Saudi Arabor raza, aziya iba táito bori, aziya Yahudi hóde dec yían kuare hótom gori félaito, Yahudi hóde ibar nokcá dó hótom gori félaito. Aziya mor báiyain ókkol, kafer ókkole aziya mari faijje de, harar zoriya, nizor gínor zoriya mari faijje de. Aziya tamam Arab nizam hámoc, aziya 10 mac foijjonto edún jan zargói de, edún tokaza de, honikka awaz diye né, lekin iín beggún not or ki nor kiraman de katibine. Not gorer malike diker ki nidiker beggún diker, lekin malike zennan behétor óibo ennan goribo, mor báiyain ókkol. Iba Allah taala i jomaat ibar sáte Allah pake aró ki hédmot loibo, zindala niki uggwá Abu Ubaida fura félar dóile, híndala házar házar Allah pake Abu Ubaida tulibo, uggwá Ismail Hani fura dóile házar házar Ismail Hani tulibo. Kafer mucrik ókkolor dilor bútore hóf, ziyán Islamor hóf asé, yían Allah pake kiyamot foijjontolla di rakibo. Yían Allar wada. Allah taala honó dormor sáte wada no gore, honó dormor kitabor sáte wada no gore. Tourot, Zabur, Injil, Allah subhanahu wa taala sirif wada goijjé de íba óilde Kurane Pak, zibare kiyamot foijjonto Allah subhanahu wa taala hefazot goribo, mor báiyain ókkol. Dormo ibare Allah basaibo, kengori basaibo, hon rohomor basaibo, Allah behecok sine, mor báiyain ókkol. Lekin tuáñra añára, añárar ahéri manzil, añárar asóli manzil, hákikotor manzil, moot, mootor ki toiyari goijjí, mootor ki toiyari goijjí, zaiyum de zaga yíanolla ki báfa sinta goijjí, mor báiyain ól. Aziya nomoriyún fán gorí zindigi gorír tuñí edde aññí. Aziya tuñí edde aññí guná gorí bade aziya sóab goijjí fán gorí boi táikki, mor báiyain ól, touba nogorí baze. Aziya tuñí edde aññí Allah pakor fañs ottó fañs thaim nomásore zani fúniyore eri di félair, mor hozorot ól. Aziya onora añárálla Allah razi óibo né? Onora añára náki losot náki benefitot? Onora komenot hoiba. Mor báiyain ól, yián añárar Allah subhanahu wa taala imtihanolla duniya yiánor mazé dirai de, añárare permanentolla dirai de no, mor báiyain ól. Fottí zonottí yiánottí zaga foribó, zandar zodi óiye de óile fottí zonottí mootor fiyala hán foribó, mor báiyain ól. Házaro zaigói aziya añárar agottí zedún accíl beggún giyói, añárattí yó zaga foribó, mor báiyain ól. Honókiye tái no faribó. Allah hoódde tui bek házar no moris, házar mora mor, pakka musolman boniyore mor. Aziya musolman ókkolor torika, onora dikor nam gán asé de musolmanor ham furai giyé musolman. Aziya kafer foijjonto de córmar musolmanor hárkot ókkol deki bade aziya. Cóitan foijjonto de córmar aziya, ziín cóitanottú mehénnot gorán foitto de ham aziya musolmane gorér, mor báiyain ól, mare fán moroten beggún ek rohomor ói giyé goi. Aziya musolmanore sirif cúkkubaror ek dinot ót gorí fare de, cúkkubar baade só dinot mare musolman ne oinno dórmo ne ót gorí no fare, mor báiyain ól. Hálot eddur ói giyé goi musolmanor. Anyway, Allah taala beggúnore hedayat douk, mor báiyain ól. Héndilla Ismail Hanire, mane ki, Iranor bútore securityr komzuri onora só, Ibrahim Raisire yó fura felaiyil, foreign ministerore yó fura felaiyil, uggwá cekore fura felaiyil, mor báiyain ól, hodún mane fura felar, in beggún Allar plan, Allah subhanahu wa taala ziyán saibo yián óibo de, mor báiyain ól. Yalla kiyamotor agoti Allah subhanahu wa taala trai goijjá din igín, wokto igín, ki óibo, ki no óibo. Ói baade zin añára dekír héndilla muúmikká dekín ói baade. Kiyólla mor báiyain ól, noóile cíyan Allar hátot, duniyar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame hoi giyé goi 1455 bosóror agoti, zulum am ói zaiboi, kotol am ói zaiboi, insaf hótom ói zaiboi goi, mor báiyain ól. Hétonot mazé Allah subhanahu wa taala cúru gorí dibo, héndilla mane ki ekkán ekkán zin onora añára dekír, aziya musolman hár zagat mazé mar hár. Lekin héçe bútore gom musolmane yó mar hár, hóraf musolmane yó mar hár. Zine namor musolman asé, íte yó mar hár, zin hamor musolman asé, íne yó mar hár. Lekin Allah pakor wada, hamor musolmanor Allah pake mar íbare zaya no goríbo. Lekin namor musolmanor zibá niki mara asé, íbare Allah zaya gorí felaibo. Ítalla mor báiyain ól, ziyar forettí Golan Heights-ot mazé ziyán niki Siriyar zaga kobza gorí felaiyé, yíanor mazé air strike fori baade takriban 11 foijjonto fua duniyat furai giyé goi, mor báiyain ól, cóhid ói giyé goi, gura fuaindór to guná to maf ze zat óibi ók, lekin yían mazé Israeli héndilla mane ki cisín tarár Iron Dome-or zoriya wapes fori aiyé de, yíanor mane ki giya, aijjó Hezbollah yíanor zimmadari no lo, lekin Hezbollar eçe yó 11 zon foijjonto manúic cóhid óiye, uggwá bade uggwá maiyat ókkol tuler, mor báiyain ól, híte yó fura toiyari loiyóre, lekin jong ibá ehón hoikká aiyér, third war-or uzu kiciyóre loi aiyér jong ibá. Sarí mikká ehón jong cidi zargói, onora dikor mor báiyain ól. In NATO in kiyólla toiyari goijjé de onorare hár bidiyot mazé hoilam noni, NATO toiyari gorón uddúa kiyamotor nicana mor báiyain ól. 12,000 ítarar mane ki lockar óibo mor báiyain ól, 9 lak foijjonto tarar fous óibo mor báiyain ól. Third war-ot mazé zibá jong óibo, íbat mazé tara 90 lak foijjonto tarar fouji óibo mor báiyain ól. Ei jong ibá hínta yíanolla buli tara toiyari gorédde. Kintu añí beggún onorare to hoilam mor hozorot ól, iín beggún Kuranot edde hádisot Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisot mazé clear gorí diyé. Kiyólla Kuranore buzí faijjé de ibá honnúa? Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam. Kuran mutabik faisala loiyé de, soillé de ibá honnúa? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Hár ekkán jinis añárare zana diyé né hádisor turu mor báiyain ól. Allah hoódde igín Kurane ayat, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde igín hádise pak. Ítalla mor hozorot ól, duniyat mazé onora dikor zulum am ói zaiboi goi, lekin jong inor toiyari third war-or uzu zehón cidi zargói, hon ekkán dec safe nai, mor báiyain ól, zine niki kursir lalci loi, dolotor lalci loi, namor lalci loi, izzotor lalci loi, in beggún thamíbar mazé muka no faibo, bodoli billa mor báiyain ól. Muka ehón diyé de muka ibá, zulum am ói zaibo de woktot mazé ar honó muka no táibo mor báiyain ól. Fitna dourot mazé en en cis ókkol zin niki insane no bafe, no deke héndilla cis ókkol bafibo, dekibo mor báiyain ól. Héndilla cis ókkol ói aiyér. Aziya kafere ziyán hoór yían gorí farer, musolmane ziyán hoór yían gorí no farer. Kiyólla aijjó añára namor musolman, hamor musolman no boni mor báiyain ól. Allah taala buzibálla toufik douk. Zedún lidar ókkol duniyat héndilla zobordosti fura félar, Allah taala tarár háyator gunáre maf gorí douk. Zedún cóhid gorí félaiye taráre Jannatul Firdosor zaga ata gorouk. Ya Allah, zedún zalim ókkol duniyar uore musolmanore hótom goríbálla toiyar óiye, tottú boro behétor hone ki ói no fare, taráre maroiya ókkol ya Allah tui toiyar gorí de. Amin ya rabbal alamin. Hósusan dua goríba tamam mozlumolla, ar Arkanot mara asé de, muhajir kemot asé de Rohingya mozlumolla, yar fore te Arkanor zobinot mara asé de Rohingya mozlum inolla dua goríba, amar báinol bar mullukot asé de Rohingya musolmanolla, tamam duniyar musolmanolla dua goríba. Aziya mane ki, Turkir ekkán mane onoráre ahéri update hoi di, Turkir ebar ammare to, Recep Tayyip Erdogan to ebar ammare to hámi, mane ki, zaibo de yián teica gorer, íbaye zaibar agottí en hodún ham goitto sar, komor muúntu abar famous bonibálla buli, ehón mane ki Israelore domkir uore domki, kiyólla te yó netot mare cumar asé. Hísabe tará ehón Israele pressure donor zoriya muk bon ói giyói. Aziya 10 mac foijjonto te hámoci táke, aziya musolmanor dec beggún hámoci táke, lekin ekzonoré dóri no dibo, tuáñtte dañtte hísab asé, dóile tuáñre dañre duniyare banai de malikotte hísab beci no tákibo. Iye hoódde ki tui in bon gor, no gorós dóile tui zodi agar Lebanonot mare zodi tui zodi agar zodi military zodi army zodi sainik zodi lamot dóile IDF híndilla ar army yó tuáñre lamaiyó. Libiyat mare zendilla niki Turki army ókkol lamaiyó mar bainol. Agar musolman uggúa ar uggúa musolmanore maijjé dóile yián mare fura hándanore nalage mar bainol bodola loibálla. Lekin aziya kafere musolmanore mare dóile aziya mane musolman cuña ói zagói, undur boni zagói mar bainol. Kiyólla Lebanonot mare óiye hoile Turki wagera beggúla feli zaibói, hétonot ar basi no faribó. Third war or uzu foóñsor goi, mar bainol ahéri onoráre ahéri pegam yián diyum, onorá cakkar inot fori, duniyabir zútha hóborot fori, zin tuáñra añára kuccú gorí no fariyum, sab kuc malikor hukum mutabik ódde, wal qadare khairin wa sharrin, bála bura zedún óibo beggún malikor order loi óibo de mar bainol, bura óibo añárar amolor zoriya, bála óibo añárar amolor zoriya, duniyan añárar amolor uore depend mar bainol. Ítalla inot mare fori ki no goríyum, ahérotoré borbad no goríyum, háyat ennanore borbad no goríyum, time ibáre kodor gorí mar bainol, fottí zonoré yián hotá hoito mone hoór. Yar age no goró Allah pakor hukum no mano, time ibát mare mano. Yar age toba gorí no faro, ehón foijjonto time asé, hólus toba gorí faro. Añí raitta ki guná gorér, dinot ki guná gorér, dilot ki báfir, damakot ki báfir, añár háte ki gorér, thénge ki gorér, hár ekkán jinis hoi fare ki no fare, malike hoi fare. Agar golot gorí dóile joldittú joldi malikor hañsé toba gorí felai mar hozorot ol. Bokto cómo fadóile añí guná gorólla dua goríba. Allah taala añára beggúnoré kimti cómo ennanore kodor goríbálla toufik douk. Allah taala tamam duniyar zedún war ókkolor planning ókkol soler, aziya dini Islamore hótom óibo hoi yián tuáñra sinta no goríba, yiánor wada Allar hátot. Allah taala loiye wada ennan, Allah pakor kalamore Allah pake kiyamot foijjontolla hefazot goríbo. En uggúa maikalal duniyar uore aijjó foida no, uggúa Kuranor ayatore bodolibálla, fisor ayatore muúntu anibálla, mumor ayatore fisottú loi zaibálla, híndilla aijjó uggúa maikalal duniyar uore foida no mar bainol. Kiyólla Allah subhanahu wa taalar wada, Allar kalamore Allah pake hefazot goríbo de yián. Mar bainol, yiánor fisali onora Allah ziyán zimmadari loiye, yiánor fisali añára no dóriyum. Añárare ziyán zimmadari diye yián añárattú ki goram foribó mar bainol? Mar bainol lazimi goram foribó. Añárare zimmadari ziyán diye Allah pake, tuáñrare banai di añár gulami goríbálla. Hé, tuáñrar zedún zorurot cis asé, iíno zimmadari añár, añí tuáñrare zimmadari di de añár gulami goríbálla, añár sáte córik no goríbálla. Sirif yián mar bainol. Ítalla Allah taala dinore Allah hefazot goríbo, añí edde tuáñr zoriya no, hár zoriya kengori malike becók hoi fare. Time borbad no goríyo mar bainol. Allah taala beggúnore hedayat ata gorok, beggúnore sóiyi háyat ennanore sóiyi wokto, sóiyi mane ki zagat mare estemal goríbálla Allah toufik enayat formok. Amin. Zedún bái inde bóin inde duar dorhas goijjé, Allah pake tarar duare kobul gorok. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.